Whutupōro Rīki e kore pea te pou tukituki o te kapa Cowboys, a James Tamou, e tukuna e te NRL kia tākaro ki ngā Dragons hei te pō mere nei, whai muri iho i te hoputanga ōna e hautū haurangi ana i tōna waka. Hei tā ngā pirihimana i mau ake i a rātou he tāne nō te rohe o Kirwan i Townsville, e 24 ōna tau, e hautū haurangi ana i tōna waka i te atapō o te Rāhina. Kua hāmenetia a Tāmau, he uri i tipu ake i tēnei whenua, mō te hautū kore raihana me te hautū haurangi. Ka tū ia ki te kōti o Townsville hei te tuarua o Hōngongoi, hei tā te kapa Cowboys e kore a Tāmau e whawhai ki ngā hāmene.